isi litum Deithor KSU head branch hin pen kachuniri parpik alam thela ik hen lo litum Deithor KSU head branch hin pen patir pi ponsi dolomara long pre coaching litum dak than pon made la pason a coaching center bi pon bom do la si la bang so ke than along litum lo than bang phu phi atuma phan bainong ki pi nangkok do la si la bang so long litum ke ham phang asong jot tema la pason tangka war sai la pason la pan ki joy ki galide la si ning ki mi pen komane contractor pen chenglo la pen asap so la do mu chot choda bang phu phi atum sta mi nang chira ban jen ning hang atum do lipung te nang chira nang chitu dun tha people mani tum sta mi asap so chugidam tang porta mega sik sak do lo mas mi tum sta mi la bang so lo thek nang ji pu kabor I ma de la bang so kabor I pon along si mitum samila coaching center bi pon la ke Deithor arar pharman phansi bisi koi ke initiative ki pi pon la si la so along samila tum ethik ding tun nang chitu du ni phan samili tum ahin pen nang tum phan chuning reparpik la to pini donaring gang samapor Deithor forest I belong li tum Pherangke Amei phap ponang kop afuthak ke la lo Karbiang Long Autonomous Council Dr. Tuliram Rong Hang Lapen Education EM Akehai Richard Tokbi Alang litum kapin khat ponateng Quality Education Awareness Camping Labang so puthak Nilitum Deithor Karbi Student Union KSU Head Branch Hin Bestame Cherabdullo Lasila Deithor Angkang Mate Deithor area an School Higher Secondary ME School High School la nilitum area an bang nilitum patumi an patang edlo visit kedam la sila bangso puthak ethetheni chethan bonji pusi la bangso Pherangke Amei phapon lo la sila bangso Pherangke Amei lo na chitong don pulang li Deithor VDP chairman Anderson Singnar la penadun thu Deithor KSU head branch abidisar akehai amoran terang Lapendo thulang Deithor KSU head branch committee along dihin rimbang mate finance secretary akehai tension teron alang list me chitong don lapen punili rep kedo KSU head branch a member klembang phu phitumanda do lasi labangso visit along nilitum kedam Kuan school high school ME school higher secondary school lakadu ka bis tame la pulang li bidisar pensi than pachini ponji phansi apor live patu phan kardom pipa zir ponlo la pen aphi tu nonarni gang sama hot for apor Pherangke Amei ke pha president secretary tum phanta choropar piklo nilitum la awareness program along alang litum tum VDP hoya phan stami kachoning ripon pen nang chetong dun tha nang litum ta akesar tum sita pu pen na pot ni litum chetong dun lo la pen along tina school along stami nitum bijit dam lo la pen kisuman adim along ke mane kitun ke dang a hem along stami ke va do la hai stami jinghon itum MSc mate itum EM education EM tok bis ang ho phanda chuning rilo alang listame la hai puthot mane repairing phan stame paklem pon je phan chuning ri donlo nili hin per stame la heno nili lamthe asing je dam sonavel Litum kelang bom lagi Malong News 24/7 hampang aparman klar da kabirta.